carilah makna ubudiyah, pengabdian diri kepada Allah dengan merendahkan diri. Wakhfid janahaka limanittaba'aka minal mu'minin. Wahai Muhammad Rasulullah, ikhfid janahaka, rendahkan sayapmu. Ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah untuk meletakkan sayap sebagai simbol untuk bertawadhu. Kepada siapa Nabi disuruh bertawadhu? Adakah kepada orang yang lebih baik daripada Rasulullah? Adakah kepada guru Rasulullah? Adakah kepada sesiapa sahaja yang dimaksudkan dalam ayat tersebut? Walaupun beliau adalah afdalul khalqi ajma'in. Wakhfid janahaka limanittaba'aka, rendahkan sayapmu kepada orang yang mengikut kepada engkau daripada orang-orang yang beriman. Jangan takabur dengan orang-orang beriman. Kalau Rasulullah disuruh oleh Allah merendahkan sayap, bertawadhu kepada semua orang beriman, tak kira orang beriman itu imannya tinggi ataupun rendah, Allah mengeneralkan dalam ayat ini untuk bertawadhu. Apatah lagi kita yang tak sampai kepada sebesar debu kedudukan Rasulullah lalu hendak bertakabur dengan orang lain. Siapa kita untuk menganggap lebih baik daripada orang lain, sementara orang yang sudah diisytiharkan lebih baik oleh Allah di atas semua makhluk diperintahkan untuk bertawadhu kepada semua makhluk. Lalu apa hak kita untuk merendahkan kepada orang lain? Bahkan merendahkan dengan kata-katanya, dengan typingnya, dengan WhatsApp-nya, dengan komennya melalui Twitter ataupun Facebook. Siapa kita merendahkan kepada orang lain, sementara Nabi yang diutus oleh Allah kepada kita diajarkan oleh Allah untuk bertawadhu. Belajarlah daripada ajaran yang Allah ajarkan kepada baginda Rasulullah untuk merendahkan diri, untuk bertawadhu. Anda akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia, sebelum di barzakh dan sebelum di akhirat nanti. Tetapi bila mana takabur di atas muka bumi ini, maka tiada kedudukan sebenar akan didapat di dunia, apatah lagi di barzakh, apatah lagi nanti di akhirat. Ambil makna daripada peristiwa Isra dan Mi'raj untuk merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah dengan melihat makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. Tempat untuk kita mengambil iktibar daripada Allah Subhanahu wa taala melalui interaksi kita dengan semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Ambil makna daripada darjat orang yang akan diletakkan oleh Allah, dijaga matanya, dijaga telinganya, tangan dan kakinya bila mana merealisasikan hakikat penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa ibadur rahman alladzina yamshuna 'alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Hamba-hamba Ar-Rahman, hamba-hamba Allah berjalan di atas muka bumi ini dalam keadaan apa berjalan? Haunan, merendah diri. Wa idza khatabahumul jahilun, kalau ada orang jahil bercakap dengan dia, maki kepada dia, komen kepada dia, cakap hal-hal yang tak baik kepada dia, ini hamba Ar-Rahman, hamba yang mulia ini, apa sikapnya kepada orang yang memaki dan mencaci kepadanya? Qalu salama, mengucapkan kata-kata yang selamat. Tidak dibalas makian satu, dibalas dengan 1000 makian. Tidak dibalas caci satu, dibalas dengan 2 atau 3 kata-kata cacian. Hakadha hamba yang dipuji oleh Allah Subhanahu wa taala bila mana berinteraksi termasuk dengan orang-orang yang jahil, termasuk dengan orang-orang yang menghina kepada dirinya, adalah tidak mengambil sikap yang sama dengan orang tersebut. Karena berinteraksi dengan makhluk, dengan ajaran yang Allah ajarkan kepada dirinya, bagaimana berinteraksi dengan makhluk Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena demikian Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad mengatakan dalam bait syairnya, mengatakan ana abdun sara fakhri dhimna faqri wattirari, saya ini hamba sara fakhri, itu adalah hakikat bangganya saya, hakikat kegembiraan saya bila mana saya menjadi hamba yang tidak memiliki kepada dirinya karena dimiliki oleh Allah, tidak memiliki akal fikirannya karena dimiliki oleh Allah, tidak memiliki kepada kehendak dan kecenderungan hawa nafsunya karena dimiliki oleh Allah, sehingga tangannya tidak bergerak kecuali dengan sesuai yang dikehendaki oleh Allah, otaknya, akal fikirannya tidak berfikir kecuali kepada perkara yang disukai oleh Allah, tangannya dan juga kakinya tidak bergerak kecuali dengan apa yang diridhai oleh Allah, hatinya tidak mempunyai kecenderungan kecuali disesuaikan kecenderungannya dengan apa yang dikehendaki oleh Allah. La yu'minu ahadukum hatta takuna hawahu taba'an lima jitu bih. Tidak sempurna iman kamu,
Tidak sempurna iman kamu, kata baginda Rasulullah, sehingga bukan matanya, bukan telinganya, bukan tangannya, bukan kakinya, bukan mulutnya, karena semua yang disebutkan tadi itu rakyat yang mengikut perintah pemimpin. Di manakah pemimpinnya? Hati. Hatta takuna hawahu, sehingga hawa nafsunya, keinginannya, kecenderungannya yang ada di dalam hati mempunyai kecenderungan dan keinginan sesuai dengan ajaran yang aku datang dengannya, baru dia dapat kesempurnaan iman. Karena lisan dan juga mata, telinga, tangan tidak akan bergerak kecuali mendapatkan instruksi daripada dalam hati. Dan bila mana hati tunduk kepada hawa nafsu, maka anggota tubuh badan ini akan ikut kepada apa yang dikatakan, apa yang mengikut kepada ini yang diberitahukan oleh hawa nafsu. Maka baginda Rasulullah terus menyentuh kepada akarnya, hatta takuna hawahu taba'an lima ji'tu bih, sehingga hawa nafsunya mengikut dengan ajaran yang aku datang dengannya.